Бац. Хьайн боху делахь, турк ма вай бохуш. Исхьажа йоӀ. Мел ду вон цӀе Исхьажа йоӀ цӀийна ахлун аьлча кхачо йоӀ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Дела шен йоӀ, вешан бусулба ваша Исхьажа дага а лаьцна ахь ният дина, и Деле йоьхур вара аьлла. Хьадаьхкина хьо, хьадаьхкинчул тӀаьхьа и Делан пайхамар вешан устаз хьайна дина хила долуш болчу яхца гуллонах хила болуш болу мел яла. Аллахь, Ӏуллиллахь бохуш, дуьххьара, коттара, багара, Ӏанара, тӀеда, хьасара. Муьлххачу бахьанца оцу весел волчу Дала ша реза волуш, шен балал вайла вайна. Амин. Кашмил болу мел ял, салам, салават, хьал Делан салам хила цунна. Дала халкъе жинашка дин кхайкхо элчан вайтина хилча Мухьаммад пайхамар мара. Цуьнга вогӀеш ян вен олу киши хедин мубарик хьажина бела. Дела элчан дуьйцина цунна асхьабашна бела. Дела элчан вешан устазашна хотбал баьхна шайхашна, устазашна, эвлаяашна бела. Устаз ден киши нан хедин ижа вожан дуьйцина цунна цӀийна хьо цунна бала хила кхача. Дела шен йоӀ Исхьажи шен устаз. Тахь, цуьнан хир олунна беле вай. Дела шен де оцу Исхьажи, и дага а лаьцна. Дела элчан оцу Исхьажи устаза керхо. О дуьнен чу тӀера ван оцу Исхьажи син совгӀат бина беле. Дела шен де и тӀе весина кешни олунна беле. Оцу Исхьажи цӀе а халар хеш до, кхе цӀе а хеш до, тӀера олий сина. Хош сер хьанаш, хеш хо, кхе цӀе а хеш до, тӀера олий сина. Массарна. Дела шен де, ден нан е вожан цуьнан халкъ хила кхача ру дош ве массарна. Цул тӀаьхьа Дела шен де, о сетвете цӀахь дахана вон гуахина цуьнан ден. Нан Зайнабна бене вай. Дела шен салат дана бене вай. Иштта цӀа болчна бене вай. Дела шен де, цул тӀаьхьа, Сибре баха веш, бисин бол нан зудаш вешна бене вай. Дела шен де, Дела элчан веш, уран керо веш, массеран дайш, нан е вожан дуьзун, олунна бене. Вай сан салам маршалш кхехьайча, вай шайга дан салам маршалш кхочу, вай кхечу Далла дуьхьа дӀа, веш кестал дӀакхелла бене вай. Веш тӀехь хьакъ долуш нан массарна бене вай. Хьо шин ятнам тӀехь дӀакхеллинчарна, дукъуз байчарна, гӀазоти олунна бене вай. Дела шен де, цул тӀаьхьа. Ма бане коре, ма бузе коре кхачал, къилбнел, къилбседе кхачал, и Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз къобал беш. Дин инкилло йолуш, Далла дуьхьа дӀабирза болчу эр олий синош массаршна. Хила бала хила кхача, луъ долчу метте бала хила кхача, дика хууш волчу. Дела элчан веш, устаз керо дӀабайла вай. Я Рабби, я АллахӀ, вина най сий олай, кхечна мет вот бей. Мет хьала даржа мукъа сабаккхе. И мел ял оцу Исхьажи дӀакхача бе. АллахӀ вел хьалха хьалха воккхуш нисбе. АллахӀ ваца ина даржа мукъа Исса воккхуш нисбе. Хьайгар и хетам элчане шапаӀат, устази шовкъ, беркат, пайз, нур. Хьал хьайн дуьхьа баьхкина болу хьо девллачунна ма еш бе. Хьал царна ма еш де, тӀаьхьа тӀедогӀу хьуна ма еш де. Мухьаммад умматан гечдогӀу къинтӀера вала ял йоцу ял ма де. Амин. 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 Амин.